Beth yw'r darpariaeth cyfrwng Cymraeg sydd ar gael yn yr Ysgol Busnes ym Mhrifysgol Cymru Drindod Dewi Sant? Mae pedwar maes o fewn yr Ysgol Busnes, sef Rheolaeth Busnes, Gwasanaethau Cyhoeddus, Iechyd a Gofal Cymdeithasol, Hamdden, Digwyddiadau, Twristiaeth a Chwaraeon. Ac mae nifer o fodiwlau Cymraeg ar gael ym mhob un o'r maesydd yma. Mae rhai o'r modiwlau yn gyffredinol, megis sgiliau academedd, ac mae eraill yn fwy penodol, megis marchnata. Ydy'r Ysgol Busnes ym Mhrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant yn cynnig unrhyw gymellion i fyfyrwyr astudio drwy gyfrwng y Gymraeg? Mae nifer o'r cyrsiau yn gymwys ar gyfer Ysgoloriaeth Cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Hynny yw 500 punt y flwyddyn am astudio traean ar cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd, gallu gwneud cais yn fewnol am 100 punt am fodiwl Cymraeg. Os yw myfyrwyr yn nerfus am astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, pa cymorth ychwanegol sydd ar gael? Mae'r grwpiau Cymraeg yn dueddol o fod llawer yn llai na'r grwpiau Saesneg, felly mae mwy o sylw o'r darlithydd. Hefyd, mae'n bosib cael tiwtor personol sy'n siarad Cymraeg, sy'n deall unrhyw amheuon sydd gan y myfyrwyr. Ac yn olaf, mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn cynnig cefnogaeth ieithyddol a dysgrif sgiliau iaith. A yw astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhoi unigolyn mewn sefyllfa gryfach o gael swydd? Mae'r farchnad swyddi yn gystadleuol iawn ar hyn o bryd ac felly mae'r gallu i gyfathrebu yn Gymraeg yn ddeniadol iawn i ganodd o gyflogwyr ar dros pob sector yng Nghymru. Yn wir, mae cyfathrebu, mae siarad ac ysgrifennu yn Gymraeg yn hanfodol mewn nifer o swyddi ac mae cymhwyster addysg uwch Cymraeg dal yn gymharol bryn. Felly, i grynhoi, beth yw'r manteision o astudio drwy gyfrwng y Gymraeg? Mae yna fantais ariannol gan fod bwrsyri ac ysgoloriaeth ar gael. Mae yna fantais addysgol gan fod grwpiau yn dueddol o fod yn llai. Ac mae yna fantais o ennill gradd sydd â gwerth ychwanegol sy'n fwy deniadol i gyflogwyr.